Wajéb tajaga limong boh rukun Islam dan nyang nam boh rukun iman. Nyang peurtama, wajéb taberiman keupada Allah. Nyang keudua, wajéb taberiman keu Rasul Allah. Nyang keulhèe, wajéb taberiman keu kitab Allah, yakni Al-Quran. Karena Allah Ta'ala menyatakan, Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Dzalikal kitab ini, yakni Al-Quran, la raiba fih, hana ragu meubacut pih. Ha, jeuet lé tanyoe nyang rukun iman nyang keulhèe, wajéb tapeucaya keupada kitab Allah, yakni Al-Quran. Karena kitab Al-Quran nyoe nyang peuraturan geutanyoe manusia nyang wajéb taikuti di segala hal. Menjadi peutunjok kitab nyoe bagi geutanyoe ureuëng beriman. Karena Allah Ta'ala neumari ma'ahum nabaza fariqun minal ladzina utul kitab kitaballahi wara'a zuhurihim ka'annahum la ya'lamun. Dinyatakan lé Allah, watèe troh Rasul Allah, neupeutrön kitab lé Allah, yakni Al-Quran. Dalam Al-Quran geupeubeuna rasul-rasul nyang awai nyang wajéb geutanyoe keunal dan nyang hana wajéb takeunal. Nyang wajéb takeunal 25 rasul nyang hana lé khilaf. Dan geupeubeuna lam Al-Quran kitab-kitab nyang awai nyang 104 boh kitab. Neupeugah lé Allah, akan lahé sigohlongan dari ahli kitab. Kitaballahi wara'a zuhurihim, kitab Allah jitiek u likot rueng jih. Teungoh mangat teumagu jiseumiké kiban nyang droe jih kheun, nyan keuh nan. Kitab Allah jitiek u likot rueng segala peuraturan Allah. Jadi, ureuëng nyan jimeusombong-sombong ngon Allah. Allah Ta'ala geuibarat ahli kitab. Ya, meunyoe ureuëng beriman, peuraturan ka kirém ati wa ati'ur rasul. Wajéb taat Allah, peuraturan dari Allah, dan nyang ka neumarit lé Rasul nyang tinggai sunnah Rasul. Nyan keuh ureuëng beriman. Tapi neupeugah lé Allah akan lahé sigohlongan nyan bak ahli kitab. Kitaballahi wara'a zuhurihim. Kitab Allah jitiek u likot rueng jih, hana pakai lé. Ka'annahum la ya'lamun, seolah-olah kitab Allah hana peureulée teupeue. Ya, nyang peuraturan meunurot teuma jipike nyan keuh peuraturan. Padahai han jiingat peuraturan nyoe, kitab nyoe dari Allah. Ya. Rukun iman nyang keupeuet wajéb tapeucaya keu malaikat. Malaikat Allah nyoe nyang wajéb takeunal malaikat 10. Toh malaikat 10? Nyang peurtama, Allah Ta'ala neucipta alam nyoe. Awai that neucipta di antara makhluk Allah, Nur Muhammad. Neupeugét sigala alam nyoe dari Nur Muhammad. Ya. Kemudian di antara malaikat, di antara makhluk, lheueh neupeugét aras, neupeugét malaikat. Nyang awai that malaikat neupeugét lé Allah, malaikat Israfil. Dumna rayeuk gobnyan, teukeudi ié laôt lam donya nyoe taboh ateueh bruek ulée gobnyan, meusititek harôh bahu nyang pih raya gobnyan. Ya. Buet geujok tugaih lé Allah, ureuëng yub sangkaikala. Watée geuyub sangkaikala nyoe, tadong rot luwa langét, bumoe-bumoe nyang bacut nyan sigoe yub, anco bumoe, langét, mata uroe, buleuen dan bintang dan gunong-gunong lagée anco blender. Ya. Kemudian 500 thon nyang neupeugét malaikat Israfil, neupeugétlah Mikail. Kemudian 500 thon nyang neupeugét Mikail, baru neupeugét malaikat Jibril. Jibril nyoe sigoe peuratan Allah nyang geuyue peutrön keu 124 ribée nabi. Di antara 124 ribée nabi neuangkat meunjadi rasul 314. Jadi, nyang kheun nabi, segala peurintah Allah langsung geuamal keudroe. Bila peurintah nyan geuyue peutrok lom keu ureuëng laén, geukheun rasul. Teuma le 314. Tapi nyang wajéb takeunal, nyang hana lé khilaf, 25 rasul. Meunyoe tamong lam khilaf, tamah lé droe teuk jeuet 28, Luqmanul Hakim, Zulkarnaini, dan Luqmanul Hakim. Luqman, Zulkarnaini, Nabi Khidzir, lé droe. Dalam 25, segala peurintah Allah nyang geuyue peutrok rasul meulalu Jibril. Bila geutanyoe taamal lagée Jibril nyang ka geupeutrok, geuyue peutrok lé Allah keupada rasul, sama deungon rasul-rasul nyoe, nabi nyoe gurée manusia. Bila geutanyoe taamal lagée ka geupeutrok lé rasul, muslihatlah nyawöng geutanyoe. Jadi, meunyoe mai geupeucipta Mikail, muslihat tuboh geutanyoe, geupeugét Nabi Adam dan geupeugét dua ureuëng syik geutanyoe. Keumuslihaten tuboh. Meunyoe keumuslihaten udeb akhirat, geupeutreun kitab lé Allah keupada malaikat Jibril keupada rasul, rasul peunutup Nabiullah Adam, Nabi geutanyoe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena pakon le kitab geupeutreun? Karena kitab awai geuminsoh. Segala peraturan awai nyang furu'-furu' syariat geuminsoh. Tauhid teutap lagée sot, ilmu fiqah, ilmu tasawuf lagée sot, nyang furu'-furu' syariat nyoe keuh nyang geuminsoh. Hana lé beurlaku umpama jih. Masa Nabiullah Adam jeuet meukawen aneuëk mak ngon aneuëk yah, pakon jeuet ngon manusia nyang laén. Ramé lom jeuet meukawen kakak, jeuet meukawen adék. Lagée syariat di masa Nabiullah Yakub. Nabiullah Yakub neumeukawen peurumoh nyang peurtama mak Yahuda, mak Rubil, nyan mas kawén sigoe tunai haji. Dudoe geupeukawen lom ngon Rahil, mak Nabi Yusuf alaihissalam, jeuet meusaho meusapat di zaman nyan. Deungon syariat Al-Quran, han jeuet lé kumpul adék ngon kakak. Ka meuninggai kakak, jeuet kawen ngon adék. Atawa ka galak gadék, gadék jeuet taleuek kakak nyang meukumpul meusapat, han jeuet. Nah, kemudian geupeugét rasul, geupeugét troh gurée keu gurée, nyan keumuslihaten udeb akhirah. Segala peuraturan nyang geuba lé gurée dari rasul, bila taamal lagée peuraturan nyan, keumeunangan udeb akhirah, yaitu syurga. Keumudian geupeugét malaikat Izrail nyang keupeuet 500 thon lé geupeugét malaikat Izrail, geupeugét, lé geupeugét Jibril, baru geupeugah Izrail, Malik Maut, nyang saban rupa lagée Israfil, malaikat nyang paleng gagah, Jibril, Israfil dan Izrail nyang cok nyawöng geutanyoe. Ya, siuroe 70 goe geujak glib muka geutanyoe lé Izrail. Kemudian, nyang geuteurimong tugaih lé Izrail nyang geujok lé Allah dari malam qadar nyoe keu malam qadar ukeue. Dumna lheueh geucok una nyawöng, meunan cit Mikail dumna geubri ujeuen, nyan thon keu thon tugaih nyang geuteurimong bak malam qadar. Keumudian geupeugah lom malaikat-malaikat nyang laén, karena Allah Taala neusifeuet deungon sifeuet ilmu. Allah Taala sifeuet ileumé. Kiban ileumé Allah, "Wallahu alimun bidzatis sudur." Allah Taala geuteupeue asoe dada tanyoe kiban teuguris. "Wallahu ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun." Allah Taala geuteupeue lam até geutanyoe dan geuteupeue peue nyang tarahasiakan dan peue nyang tapeulahé. "Wa ya'lamu ma taksibun." Dan geuteupeue peue akan tausaha singoh, peue uroe maté geutanyoe, peue seubab, peue jeuem. Pajan geuteupeue nyan, golom geupeugöt langét, golom geupeugöt bumoe, golom geupeugöt sigala-galanya, watée geucebta Nur Muhammad, masa nyan teuh manusia ka treun peue jeuem, peue seubab, uroe peue, nyan ka lheueh na dalam ileumé Allah. Trok bak taduek malam nyoe, nyoe ka lheueh na dalam ileumé Allah, golom geupeugöt langét, golom geupeugöt bumoe, golom geupeugöt sigala-galanya. Nyan bak azali Allah Taala ka lheueh neususon. Karena Allah Taala neusifeuet deungon sifeuet ilmu. Kemudian, kon sekadar neuteupeue, "Wallahu latifun khabir." Allah Taala neuteupeue latif, peue seuhalôh-halôh teupeue, neuteupeue buruet keujadian. Pajan masa neuteupeue, bak azali kon yue gohlom geupeugöt langét, geupeugöt bumoe, sigala-gala ka lheueh na dalam ileumé Allah. Ya. Kemudian Allah Taala neuboh nan Raqib, intel, geuluem teuh. "Ya ayyuhal insanu ma gharraka birabbikal karim. Inna 'alaikum lahafizin kiraman katibin." Allah Taala bak tieb-tieb sidroe geutanyoe geukirém lheueh neuteupeue keu droeneuh, neuintel, kemudian neuboh nan Allah Taala syahid, neusaksikan, kemudian neukirém intel nyang laén untuk saksi tieb-tieb sidroe geutanyoe peuet droe malaikat nyang geumat kamera geusyuting dua uroe dua malam. "Inna 'alaikum lahafizin kiraman katibin." Allah Taala bak tieb-tieb geutanyoe geukirém peuet droe malaikat dua uroe dua malam. Kiraman pasangan ngon malaikat katibin, raqib pasangan atid. Ya. Lheueh nyan lheueh neuteupeue kon sekadar teupeue. Allah Taala neuboh nan droeneuh lheueh na ileumé, kiban ileumé Allah, musawir, geubeuntukkan geutanyoe. Phon geubeuntuk rupa geutanyoe, geucebta geutanyoe, lheueh nyan geucebta, geupeubeuntuk amal geutanyoe. Gét nyang takeureujakan jeuet keu nikmat syeuruga, salah nyang takeureujakan jeuet keu azeueb neuraka. Ya, jeuet neuteupeue keu droeneuh Allah Taala, karena Allah Taala hakim, bijaksana, adil. Adil Allah Taala, maka geucipta peuet droe malaikat. Kemudian, lheueh geucipta peuet droe malaikat nyan, dua uroe dua malam geucok fakta udeb geutanyoe, siumu udeb geutanyoe. Abéh ban maté geutanyoe, droeneuh nyan, droeneuh istirahat. Jadi, beutateupeue sitiep sidroe geutanyoe geukirém lé Allah peuet droe malaikat untuk cok fakta udeb. Kemudian, taseb umu donya, padum droe manusia nyang akan geupeutrön keunoe lam donya, nyawöng, golom geupeugöt langét, golom geupeugöt bunoe, ka meuduek nyawöng, ka meuduek ureuëng manusia nyang akan trön ateueh bumoe nyoe. Meunan abéh manusia geunyangkat trön ateueh bumoe geupeudong kiamat. Watée geupeudong kiamat, kiban? Geuyue sangkakala peurtama lé Israfil, anco meuludak langét-langét bumoe-bumoe nyoe. Langét-langét bumoe-bumoe sigoe yueb anco lagée boh pukat lam blender. Nah. Geuyue sigoe teuk nyang teurakhir lé Allah. Teugeujot u mahsyar. Watée trok u mahsyar, kiban? Fa amma man utiya kitabahu biyaminih, fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Ureuëng-ureuëng nyang taat lam donya, geutem taat Allah masa lam donya, geupulang, geukeumbalikan surat amal geutanyoe, tacok surat nyan rot uneuen, tabaca. Watée tabaca, peue nyang na salah geutanyoe, tatem arah droe, tatem seumayang, tatem taat Allah, nyang salah sudah dimaafkan, ya, meutuléh bak kitab nyan. Gata ka geupeumeu'ah lé Allah kareuna tatem beuet, tatem amal lagée beuet. Keusimpulan bak ujong asoe kitab nyan, siat teuk gata tamong syeuruga lheueh timang amal. Timang amal gohlom, keusimpulan ka lheueh na. Abéh tabaca kitab nyan, trok lom dua trok malaikat. Dia tabaca surat. Kamoe geukirém lé Allah untuk jak jemput droeneuh puwoe lam syeuruga. Syeuruga Allah ka geuhias untuk droeneuh, siat teuk tabeurangkat lheueh timang amal. Timang amal gohlom, keusimpulan ka lheueh na. Keu soe? Ureuëng taat Allah. Ureuëng hana taat Allah, wa amma man utiya kitabahu wara'a dhahrih, fasawfa yad'u subura wa yasla sa'ira. Ureuëng-ureuëng nyang lupa daratan di dunia, geukeumbali surat amal geutanyoe, fakta udeb geutanyoe lé malaikat peuet nyan, geubri keu saboh surat, umpama kaset CD, geudatangkan wara, utiya kitabahu wara'a dhahrih, geutingkat surat amal geutanyoe rot likot rueng. Watée geutingkat rot likot rueng, nyang cukup ngeri tadeungoe su surat nyan, sehingga taba pleng u likot, muka-muka teubot u likot, nyang meunan ureuëng nyang peulikot peurintah Allah. Ya. Nyan watée nyan wa yasla sa'ira, pasti tamong neuraka. Ya, ureuëng nyang ka taat Allah, geujeuet lam dunia nyoe geukheun pinjaman tujoh. Ubena anggota lam dunia, ureuëng taat Allah geukeumbali jeuet lom keu manusia. Ureuëng nyang hana taat Allah geucabot peue-peue nyang ka geubri lam dunia, geujeuet anggota tujoh pinjaman, makna pinjaman geutarék balek. Bilang tanyoe han tatuoh peutimang udeb, han tapakoe keupada peurintah Allah, Allah Taala geucabot. Sehingga peugah bak Allah, رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. Pakon, ya Allah, lôn uroe nyoe jeuet keu ureuëng buta, seudangkan lôn lam donya ureuëng teubleuet? Nyan. Sehingga dudoe timang amal. Geubaca lé Allah satu persatu. Teukeujot keu ureuëng nyan, tapike tanyoe manusia bebas lam dunia. Rupanya fakta udeb tanyoe, لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها. Ubena nyang tapeubuet jinoe, لا يغادر, hana leubeh, hana kureueng. Jeuet payah takalon CD sigoe-goe, kiban lagée CD kiban nyang ka syuting, meunan teubiet. Nyan keuh meunan surat amal geutanyoe. Hana ubah, hana leubeh, hana kureueng. Nyan. Geuyue baca, geupaksa baca. Trok bak teuntang salah, ureuëng nyang peubuet salah, han taneuk jibaca, geuthot. Nyan, di ureuëng nyang taat, geuyue baca, geubaca. Pat nyang salah, sudah dimaafkan, tak usah dibaca. Nyan ban, meunyoe tanyoe tatem beuet, tatem beuriman, tatem amal lagée beuet, peue nyang salah, ka geupeumeu'ah, han geubi baca lé. Inoe han geubi baca takalon keudeh lam TV hana teubiet. Adapun meunyoe ureuëng nyang hana taubat, han tem beuriman, peue nyang tapeubuet geupeudeuh. Hana leubeh, hana kureueng. Nyan, buet dan han tan baca, geudot musti baca. Nyan, miseue jih, lagée hinoe donya. Geutanyoe ineuk cok Honda keu lé gob. Sidroe peulalée geutanyoe. Ibi ie, ibi senjan teupue. Nyang sidroe teuk, buka ju Honda geutanyoe deh. Singoh ipeubloe Honda nyan. Ibi ie geutanyoe. Bapak lôn deungoe droe baroe droe na musibah gadôh Honda. Nyoe, nyoe. Oh, ceulaka pancuri nyan. Singoh di uroe kiamat, rupanya nyang jibi ie geutanyoe ngon yum Honda droe teuh. Ladôm na daerah nyan ka na leumo, ka icue leumo geutanyoe. Geupeuleumah, kiban nyang tacue ho taba, ho tajak, bandum fakta geupeudeuh. Lheueh nyan, trok bak péng nyan, tameurumpok ngon po, lôn deungoe pat na musibah nyoe, item jak cue leumo droeneuh. Jibi ie teuh ngon peue? Ngon péng droe teuh. Singoh geupeudeuh ata nyan. Ya. Abéh tabaca, sehingga lagée lam dunia lidah nyoe sulet, keudeh leubeh sulet. Kiban sulet? Ya Allah, nyoe surat amal lôn nyoe geupeuna-peuna lé malaikat. Kiraman katibin, raqib atid. Lôn hana salah. Malaikat geupeusalah lôn, beungéh keu lôn. Allah Taala Maha Adil, Bijaksana. Lagée tabaca lam surat Yasin. Kiban tabaca lam surat Yasin, "اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون." Watée uroe nyan, "اليوم نختم على أفواههم," gunci lé sigoe nyoe lidah-lidah. "وتكلمنا أيديهم," geututoe teuk jaroe. Jeuet saksi lé gaki-gaki. Bak ayat nyang laén, "وشهد سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يكسبون." "وشهد سمعهم," jeuet saksi lé geulinyueng. "وأبصارهم," jeuet saksi lé aneuk mata. "وجلودهم," jiék saksi lé seluruh anggota tujoh. Trok bak keumaluan jibeututôp uroe nyan bila salah. Nya, nyoe keuh faedah tabeuet takalon ateueh keuhidupan dunia atau peungalaman geutanyoe teungoh tabeuet, lheueh tabeuet teuk tawoe talonton TV. Teungoh talonton TV, takalon. Meunyoe jameun ka Adam Air sudah terjatuh di Pulan, pesawat Mas terjatuh di Puling. Padum na thon, likot awai thon, Air Asia yang menuju dari Surabaya ke Singapura ka terjatuh. Watée thon awai baroesa ka Sriwijaya ka terjatuh. Padum ka 63 ureuëng korban. Dak awai meunan cit. Tapi lheueh rhot di peusawat nyan, jijak seutôt lé ureuëng seutôt, itupak rhot dan jiteumeung. Tapi watée jiteumeung, hana icok ureuëng lé, peue tak icok? Kotak, kotak itam. Peue kotak itam nyan? Ureuëng dudoe icok hana ibakoe lé. Ibakoe kotak itam. Peue kotak itam nyan? Nya, kotak na teusodi syuting nyan, peue nyang teujadi keujadian. Allah. Ya, tasambong keumbali keu azan. Bunoe kupeue nyan lé watée rhot peusawat jimita kotak itam, karena dalam kotak itam nyan jikalon fakta-fakta teujadi keujatuhan segala teusyuting di sinan. Nyan meunan. Nyan keuh meunan lheueh perbandingan singoh di mahsyar. Di mahsyar nyoe geucok fakta udeb geutanyoe lé Allah, karena tujoh boh anggota nyoe amanah dari Allah. Meunyoe han tapeubuet lagée geuatô lé Allah, meukhianat droe ateueh anggota nyoe. Jadi, lagée peusawat nyang rhot jicok kitab, jimita kotak itam, jikalon kita ka teusyuting di sinan, kiban fakta. Nyan keuh meunan watée uroe mahsyar, pungo geutanyoe simeudeb, ingat sét, dari abéh, dari ban na lahé teuh ingat abéh umu, na geusyuting mandum. Lheueh neuteupeue keu droeneuh Allah, kon sekadar neuteupeue, neusaksikan. Keumudian neuboh lom saksi peuet droe ureuëng laén, dua uroe dua malam. Nyan uroe nyan keuh peue nyang tapeugah, takalon keudroe teuh. Ya, lagée peusawat nyang rhot tateumeung takalon kotak itam, nyan keuh meunan bak geutanyoe ka geubah kotak itam bak geutanyoe. Bubena nyang tapeubuet akan geubuka sidang, walaupun sebiji zarah keubaikan akan takalon, walaupun sebiji zarah keuburukan akan takalon. Ya. Adapun ureuëng nyang berhasil, geutamong lam syurga. Adapun ureuëng nyang hana berhasil, lupa daratan, karena geutanyoe lupa daratan dalam dunia, peunyesalan. Jaroe hana geubri lé jeuet keu jaroe, gaki han jeuet lé tajak, rupa ka meugantoe rupa ngon rupa bui. Barô takheun bak uroe nyan, "Ma aghna anni maliyah, halaka anni sultaniyah." Ma aghna anni maliyah. Hana faedah harta nyang cukup le lôn peuroleh lam donya, hanya ngieng ngon kalon. Halaka anni sultaniyah, ka binasa keusultanan uroe nyoe. Oke, bang, segala anggota tujoh geucabot balek, hanjeuet lé keu manusia. Padahai geutanyoe lam donya raja, sultan geutanyoe. Ya, bèk lé, gampông geutanyoe na kuburan di sinoe. Na, leumo na kubu di teungoh inoe? Na, na jrat leumo inoe? Hana. Jrat eungkôt na? Hana. Jrat kaméng na? Kiban hana. Teupata jrat leumo. Teupata jrat kaméng. Teupata eungkôt jrat, jrat eungkôt nyang duek ramé lam laôt. Keumpat jrat kaméng. Ya, raja geutanyoe. Ha? Allah Taala geubri ujeuen meulalu geubri bak atô bak Mikail. Ujeuen nyoe ngon na ujeuen timoh naleueng. Naleueng jipajoh lé leumo, leumo tapajoh lé geutanyoe. Allah Taala geubri ié lam laôt, jeuet eungkôt. Eungkôt nyan tapajoh lé geutanyoe. Di ureueng meusawét, ateueh bumoe Allah, tiep tanong sawét, na boh sawét tapulo, tapajoh. Di kayèe lam glé, tapulo, tapajoh. Beunyeuk lam tanoh, tacok. Soe pajoh? Geutanyoe, geutanyoe raja jinoe. Geutanyoe nyang keu laôt eumpeuen geutanyoe hana teukeumpeuen makanan geutanyoe. Raja jinoe geutanyoe. Tapi, watèe hana tasalat Allah, geucabot hak keusultanan nyan, keusultanan nyan geucabot. Ya, karena nikmat Allah nyoe keuh wajéb tabeuet mangat tateupeue. Allah Taala neupeugah, "Bismillahirrahmanirrahim. Wattini wazzaituni wa turi sinina wa hadzal baladil amin. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Tsumma radadnahu asfala safilin." Allah Taala peuet droe, peuet goe neusumpah. Wattin, demi buah tin. Wazzaitun, demi pohon zaitun. Wa turi sinin, dan demi bukét Turi Sina. Wa hadzal baladil amin, demi nanggroe Makkah nyang aman. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sungguh Allah Taala neucipta geutanyoe manusia seindah-indah beuntuk. Neusumpah Allah Taala peugah, neupeugah manusia seindah-indah beuntuk. Hana peugah malaikat, hana peugah jin, tapi nyang beuntuk teuindah manusia. Keumudian, tujuan Allah, program Allah, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tujuan Allah geucipta geutanyoe manusia untuk menyembah Allah. Dan nyan, "Laqad karramna bani Adam," sungguh kamoe peumulia Bani Adam. Tapi awas manusia, meunyoe lheueh lôn peugah keu manusia, hai, iba tugas manusia, awas, "Tsumma radadnahu asfala safil," akan dikembali kepada sehina-hina tempat, yakni neraka. Dumpeue geupinah, tinggai lagée awak meukupeue teungoh nyan. Nyan barô peunyesalan, sihabéh-habéh peunyesalan. Meunyoe meunan, di ureuëng nyang beuruntung geubri rupa dalam dunia, rupa dalam syeuruga saboh 100%. Geupeutrön rupa lam bumoe saboh, saboh geubagi lom 100. 99 geujok keu rupa teuindah keu Nabiullah Adam, Nabi Yusuf alaihissalam, Rasulullah. Bunoe cantik geutanyoe, göt, miseue jih Keupeue jeuet, ka jeuet keu binatang silom lagak that-that ka. Keupeue neukheun, kiban lôn kheun salah. Hana lôn kheun, ya. Hana lôn lagèe nyoe salah lôn. Meunyoe ék jeuet nyan duek lagak, rupa lam syeuruga, geupeutreun keunoe saboh, saboh geuweuek 100. 100 kali 100 padum? 10.000. Meunyoe ék cantik takalon manusia nyoe, akan jeuet meunyoe manusia tamong syeuruga, 10.000 teuk lagak. Ureueng tamong lam syeuruga. Wa fakihatin katsirah. Buah-buahan nyang cukup le. Berbeda segala adat syeuruga ngon jinoe. Meunyoe taéh di uncang, ôn jih gatai, ôn jih iték kayèe jih, jeuet keu pakaian. Dari sundus. Meunyoe keudi tanoh syeuruga nyan rhot lam bumoe bie aneuk jagong, han malam lé donya nyoe. Duna luwah syeuruga nyan geucinta keu ureueng nyang taat Allah. Wasari'atun ila maghfiratin min rabbikum. Allah Taala menganjurkan meusegera-segera, meukarat-karat. Soe nyang tem seugera untuk buet akhirat, peureulèe dan sunat, Allah Taala ka geuseudia syeuruga keu ureueng soe nyang taat Allah. Deungon, "Wa jannatin 'arduhas samawati wal ard, u'iddat lil muttaqin." Syeuruga nyan hak sidroe tanyoe ureueng seuluwah langèt dan bumoe. Duna luwah langèt, duna luwah bumoe, nyan hak sidroe ureueng, kon ureueng tinggi, ureueng seudeurhana. Ya. Meunyoe rhot antara syeuruga nyan bie aneuk jagong, han malam lé bumoe. Wa fakihatin katsirah, buah-buahan nyang cukup le. Pakriban buah-buahan nyan, hana payah tapeugah tupèe watèe tajak na, geutanyoe watèe tahawa keu boh u muda, meunyoe bak kaméng payah peugah tupèe lé. Jadi hana. Pakriban geutanyoe jinoe na HP? Na. Kuota butôt ikheun kuota nyan, nyan. Ban takheun lam HP tanyoe. Saya ingin melihat juara tinju Muhammad Ali lawan King Norton. Ya, kan? Tup itu dia, dia. Nyan, kan? Ha. Ha. Saya ini ingin melihat si busuk masuk, apa, agama Hindu. Ha, dia kata, dia teubiet. Ya? Ya. Nyan kemenangan hasil syurga, buah-buah tahawa tu. Hana payah jak ék ilée. Ya, buah mangga, buah bulan keulan. Segala model, segala model trok ju keunan. Ha, ju trok keunan. Ya. Wa fakihatin katsirah, buah-buahan le, la maqtu'ah, hana tutup, wa la mamnu'ah, hana soe tham-tham. Seuluwah langèt dan bumoe, hak geutanyoe kiban nyang ka na, hana geupeumilék lé Allah. Nyan, keu soe? Ureueng nyang teurimong taat Allah. Nyan kon ureueng tinggi, ureueng seudeurhana. Nyan. Meunan cit, wa hurun 'inun ka'amsalil lu'lu'il maknun. Wa hurun 'in, bidadari, ka'amsalil lu'lu'il maknun, lagèe mutiara nyang mirah dalam glah nyang putéh. Seolah-olah dalam glah hana meuglah, lagèe tajak bak toko méuh, seolah-olah takalon méuh lam kaca lagèe hana kaca nyan. Nyan keuh meunan clear kulét manusia, soe nyang tamong syeuruga. Nyan. Pakaian syeuruga 70 lapéh. Silapéh 70 warna dalam sijeuem. Beuribèe 900 warna dalam sijeuem, tapi nyan duek 70 lapéh seolah hana pakaian. Lagée mutiara mirah dalam glah nyang putéh. Ya. Nyan rupa bidadari. Rupa bidadari hasil daripada rupa geutanyoe. Ya. Rupa jih deh, ureuëng-ureuëng tuha hana tamong lam syeuruga, ureuëng capriek, ureuëng muda, mandum hana tamong. Nyang tamong lam syeuruga ureuëng nyang ganteng-ganteng, nyang lagak-lagak. Soe tamong syeuruga? Ureuëng nyang lagak, nyang lagak-lagak. Ya, nyang geuteul-teul hana lé tamong syeuruga. Hai kiban, nyan ban beuhana aneuk mata teuh keudeh ka aneuk-aneuk mata beucapriek teungoh hana lé capriek keudeh watée tamong. Ka reumatik nyan inoe, na tamong ateueh rupa na reumatik, hana. Ya, meunyoe nyan ureuëng beriman geugantoe segala hal lé Allah. Cukup ganteng. Di dunia, gadôh pikir, hideh hana gadôh. Urban atraban. Lheueh nyan, luna lagak sigoe ka segala, bunoe suara di sinoe lam dunia, trok bak suara, dalam suara, dalam syeuruga, seutôh geupeutrön lam bumoe saboh. Dalam saboh geuweuek lam seutôh, geujok keu Nabiullah Daud dan Rasulullah. Geutanyoe saboh persen geuweuek seutôh. Deungoe suara merdu di sideh, 10.000 kali. Watée tadeungoe, cukup hana lagak Salman juara dunia, di Iran, cukup lagak su geubeuet. Meunan cit, bak na binatang peunonton filem nyan na lagak syair jih. Deungoe lagak ureuëng, nyoe baca Barzanji. Cukup lagak usu nyang merdu. Bangkeut, "Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri." Nyan bak ureuëng nyang lagak su abéh lagak. Watée su lam syeuruga, 10.000 teuk lagak. Ya, sinan seunang hendak nikmat syeuruga, tilék zat Allah. Watée tatilék zat Allah, nyan inan keuh deungon rupa nyang jôk kana ho treb ho lagak. Si tanyoe lagée ureuëng si seunang-seunang dalam syeuruga tilék zat Allah. Si reundah-reundah tilék zat Allah, sitôn sigoe lagée uroe raya lam dunia. Meunyoe Jumat Muhammad dua goe, si reundah-reundah ureuëng tamong syeuruga. Lheueh takalon zat Allah cukup lagak rupa, bidadari nyoe hasil daripada rupa geutanyoe lagak jih-jih. Ya. Meunyoe meunan, nyan duek 10.000 teuk lagak suara. Nyan 10.000 teuk lagak suara tadeungoe, duna merdu, 10.000 teuk lagak rupa, ku lagak. Tapi, watée tadeungoe kalam Allah, nyan duek 10.000 lagak suara lam syeuruga, suara lagée tanyoe, duna lazat kalam Allah, lagée ié laôt di ujong jarom, lazat that kalam Allah. Teuma na hawa geutanyoe tadeungoe kalam Allah lagak that. Sama si hana, kan? Mandum na, kan? Meuiman, beugét taat Allah, insya Allah tateumeung kalon zat Allah, si seunang-seunang tilék zat Allah. Si seunang-seunang takalon, tadeungoe kalam Allah. Nyang perbandingan, meunurot lagak suara inoe, watée trok lam syeuruga, suara inoe 10.000 kali teuk lagak. 10.000 teuk lagak, watée tadeungoe kalam Allah, lagée ié laôt di ujong jarom. Meunurot lagak nyan, dong ié laôt di ujong jarom. Lagak kalam Allah seubandeng ié laôt. Ya. Meunan cit lagak gét that Allah Taala. Boh jinoe geutanyoe kalon neupeugah lam kalam Allah. Jeuet takalon sama-sama geutanyoe manusia jeuet keu rahmat. Suami isteri, ureuëng agam lagak gét, ureuëng inong gét lagak ureuëng agam, tapi na pergaulan deungon na nikah. Meudum rupa geutanyoe nyoe sama-sama makhluk galak teuh. Walau nyang rupa ka laknat droe ngon Allah Taala hana peudroe sigala-gala. Ya, keusoe nyoe ureuëng taat, ureuëng beriman, ureuëng nyang taat Allah. Ya, ujian jinoe, dak brat ka taat Allah, dak brat kita peubuet. Puasa soe nyang neupeugah hana deuk. Mandum deuk, tapi kita nyoe sabar lagée geutu. Karena ngon tasabar nyoe hinoe bak peubuet amal ibadah, jih keu jih deh geubalah habis-habisan. Lheueh nyan, "Wa lahmi tairin mimma yashtahun." Sie cicém nyang cok tarindu. Jipo cicém bak tanyoe meuribée jih. Ijaka teuk jimeututoe cicém. Hai teungku nyang taat Allah lam donya, nyang seumayang, nyang puasa, neupeubuet ibadah. Neupajoh lôn. Lôn geupeulara lé Allah di yuem aras. Lôn jok krueng salsabil, beumacam model krueng, beumacam malazat makanan nyang lazat-lazat. Neupajoh sie lôn, sie lôn cukup lazat, cukup mangat. Sehingga dia cakap jak bak jaroe. Takupas, tapluek, jih ka lheueh masak. Taát peutama ka saboh mangat, taát keudua leubeh mangat, taát keulhée trok treb ho mangat. Nya, meunyoe geutanyoe aneuk muda nyang habéh saboh manok raya. Ya, meunyoe ureuëng Arab, saboh kaméng, geupabéh peue itu. Ya. Nyan meunyoe disinoe nyan ureuëng duek nan teupajoh makanan, sideh meunyoe inoe saboh kaméng peue geupajoh, keudeh 100 kali. Ya, jinoe takalon ureuëng teuga pajoh bu teungoh muda, ék dua boh kulah sideh, sigoe duek 200 boh kulah. Meunyoe peuruet lam donya, trok beureutoh, tapi keudeh hana lé beureutoh, ho treb ho mangat, ho treb ho mangat. Nyan jinoe tapajoh boh jengkol, tapajoh bawang putéh. Jiôh kon watée geutanyoe, ka ibée ureuëng, pakon jibée? Karena bée boh jengkol. Keudeh ureuëng tamong syeuruga, hana payah tuek, hana payah teumiet, hana meukarat pruet, droe seudeurhana mangat that-that. Duna bée 500 thon peurjalanan. Kon inoe Jakarta, ma bée, inoe Amerika cit dua uroe jak ka trok. Tapi peurjalanan, bée ureuëng nyang tamong syeuruga harôm, 500 thon peurjalanan ka ibeudôh bée, nyan ban harôm. Harôm bée tanyoe, harôm bée dalam syeuruga, wangi-wangian nyang cukup mangat. Ya, nyan ban hikmah ureuëng tem taat Allah. Ya. Lheueh nyan geubri lé Allah peuet boh. Ya. Geubri lé Allah dalam syeuruga peuet boh krueng. Nyang laén geuthat-that cit lé krueng laén. Di antara laén, krueng ie nyang cukup tawar, cukup mangat, cukup lazat. Ie krueng susu nyang hana beurubah warna jih, jeuet teukalon lam Quran surat Muhammad. Ya. Lheueh nyan krueng madu nyang cukup lazat. Lheueh nyan ie arak. Jeuet lé tanyoe na peureulée arak lam syeuruga, bék jieb arak nyoe. Arak nyoe tajieb lé gadôh akal. Teubang. Bisa beugaul di teungoh masa teubang. Lagée cicém. Ya, geusoe geujok. Ureuëng taat Allah, ureuëng beriman, nyan na sayang. Ya. Jadi, ureuëng nyang taat Allah, segala buahan nyang cukup le. Ya. Teuma na peureulée taneuk jieb ie nyan? Peureulée. Bék lé teuh, nan Allah padum goe seumalam. Allah Taala nan geuh lhée ribée geuseubut lam Quran siuroe seumalam. Allah Taala geuseubut Quran nan Allah Taala 99. Seubahagian nan Allah Taala wajéb takheun ngon lidah. Toh nan Allah Taala nyang wajéb takheun ngon lidah? Jeuet hana, keubah mandum teuh jeuet, cuma hana tajaweueb di sinoe. Ya. Dan ka laén, usalli fardhadh dhuhr akbar." Nan Allah Taala dalam sikureueng troh sikureueng, Allahu Akbar. Padum goe tapaih takheun Allahu Akbar? Siuroe seumalam nyang wajéb? Usalli fardhal asri arba'a rak'atin ada'an lillah. Allahu Akbar. Padum goe? Limong boh watée seumayang wajéb takheun nan Allah. Limong boh watée seumayang wajéb takheun nan Allah Taala, Allahu Akbar. Ha. Lheueh nyan, watée tapeumula seumayang ngon nyan, watée tatrok seumayang ngon peue? Ha? Ya? Assalamualaikum. Ya. Padum goe paih takheun assalamualaikum? Dua. Limong goe watée. Allah yang bernama Salam. Geutanyoe ureuëng muslim, ureuëng mukmin, Allah yang bernama Salam. Watée tamula deungon Allahu Akbar, watée tatrok deungon bernama Salam. Watée tamula deungon Allahu Akbar, watée tatrok deungon bernama Salam. Deungon toh lom Allah Taala nyang wajéb takheun ngon lidah? Ya. Quran nyang geutiok kitab geupeudeuh lam langét geutanyoe peugah bunoe 104. Dalam 104 nyang rayeuk Quran. Na baca, tabaca Quran? Ban saboh Quran? Wajéb. Ha? Toh nyang wajéb bacaan Quran? Fatihah. Padum goe paih kheun Fatihah? Ha? Padum goe paih kheun Fatihah? Dalam Quran nyang paleng rayeuk Al-Fatihah. Padum goe paih kheun Al-Fatihah? 17 siuroe simalam. Ya. Nyan, dalam Al-Fatihah nyang paleng rayeuk peue lom? Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Watée takheun Bismillahirrahmanirrahim, ka takheun kitab ban 104, ka takheun nan Allah Taala ban leubeh kandong lam Bismillah. Ya. Padum goe paih kheun bismillah? Ha? 17. 19. 17. Ya. Dalam 99 nyan, Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim. Ya. Soe nyang hawa keu yue krueng unoe, nyan kheun bismillah. Siuroe padum? 17. Ya, 17 goe takheun bismillah. Wi iya unoe. Ya. Kemudian, nan malaikat siplôh, padum ka taseubut bunoe, ka lheueh that, ka lheueh meupeugah-peugah laén, padum droe ka lheueh seubut. Dia mungkar, dia nyan wajéb nyang takheun Raqib Atid, Kiraman Katibin, dia biasa takheun dua, dak dua, dia tahu. Malaikat Mungkar dan Nakir, peue nyang takeureuja keunoe lam dunia akan geutanyong singoh lam kubur. Lheueh nyan keu sikureueng malaikat peue? Malik Zabaniyah dilée. Dumna le malaikat nyang paleng gagah-gagah geupeugah bunoe sa Israfil, geudua Lheueh nyan malaikat Zabaniyah. Padum droe malaikat Zabaniyah? Padum. Nyang saban-saban keupala. Padum huruf bismillah, padum boh huruf? Bismillah, padum boh huruf bismillah? Padum? Masuk nyan padum, lhèe blah. Ha? 19. Huruf bismillah le 19. Na peureulèe bèk jeuet geupeutoe geutanyoe lé malaikat Zabaniyah? Ha? Kheun bismillah nyang le 19 boh, malaikat Zabaniyah 19 droe. Nyan faedah bismillah. Hawa teuh keu ie krueng di hili, ka geubi ie krueng. Hawa teuh bèk keunong thot ngon malaikat Zabaniyah, meuteukala duna juah malaikat Zabaniyah, enteuk duna su Zabaniyah. Yo, ji, am droe nyang pun payah tujoh jai that-that malaikat nyan. Geutanyoe na yo teuh. Cuman bèk mudi nyang geutanyoe, kotak kheun bismillah. Ie krueng geubi. Nyang malaikat nyan, nyan han tamong geutanyoe. Meuteupat dah na geutanyoe jih lapui lam neuraka. Ya, meunyoe meunan, mangat geutamong lam syeuruga nyan. Di antara laén, padum goe siuroe beusateuek muka ngon tapak? Ha? Ha? 34. Ujian 34 beusateuek muka ngon tapak. Ha? Ya. Teuh lasan ni kan peugah dia nan, peugah 34, teuh lasan 34. 17 rakaat dalam saboh rakaat dua kali sujud, berarti 34. Soe nyang sujud, nyan hinan pat pasal pusaka dengan dua boh sujud nyan. Allah Taala watèe geupeugah Nabi Adam geuyue sujud, ubena malaikat bak Nabi Adam. Dunan sujud 100 thon. Phon sujud Jibril, dua keu Mikail, lhèe Israfil, peungaih Azrail, donya ubena malaikat. Illa Iblis, keucuali nyang hana tem sujud Iblis. 100 thon geubeudôh malaikat, geupeumurka Iblis, maka di malaikat geusujud sigoe teuk kareuna syukur. Sujud nyang peurtama patéh peurintah, sujud nyang keudua syukur nikmat Allah hana murka. Meunyoe meunan pat asa dua boh sujud? Bak malaikat. Pat asa dua boh sujud, ureueng han tem sujud dua boh sujud? Bak Iblis. Meunyoe meunan, soe nyang cok pusaka bak Iblis akan geutamong lam neuraka. Soe nyang cok dua boh sujud bunoe, asal pusaka bak malaikat, maka geutamong lam syurga. Ka jeuet tapeusék nyoe. Kadang-kadang na peurtanyaan 2 menit, jeuet cit. Tapi syarat lôn teurimong, meunyoe ék jaweueb, lôn jaweueb, hana ék, hana jaweueb. Nyan jadi phon kon. Ha. Nah, meupadum menit, insya Allah. Kalau nak. Heeh, ya. Gak, gak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Abu yang mulia ya Allah. Bunoe dong tingkat bak masalah bunoe nan geutanyoe kana dalam ketetapan Allah. Jadi, bunoe geutanyoe kana dalam ketetapan Allah, bak dalam buku Allah. Jadi, peue kheun segala sesuatu kan hana mungken mubalek. Meuseuti geutanyoe ka geuciptakan umu geutanyoe 70 thon. Nyan hana mungken jilingkeue bak 71. Cuman peue kheun inan-inan nyang geupeugah kan Allah kan hana geuingkar janji geuh, "Innallaha la yukhliful mi'ad." Cuman teuingat lôn bak seujarah Nabi, peue Nabi Daud tangan laén. Nyang na sidroe peumuda geupeugah nyoe jih akan maté 6 uroe teuk, na geupeugah. Memang ka 6 uroe, 6 buleuen, 6 thon hana maté. Bah hana maté nyan teunyata jih gara-gara jimeuseudeukah jih hana maté. Ya, man. Cuma nyoe nyang bunoe nyang geupeugah bunoe kan jih keutetapan jih hana mungken teujadi peue kheun, meunyoe ka meuninggai bak 6 uroe, 6 uroe maté. Nyoe ka 6 thon hana maté. Nyoe saboh ka meunang deh. Ha. Nyan sagai Abu, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Nah, meunyoe Allah Taala han jeuet geuubah, ka keu Tuhan gobnyan. Karena Allah Taala fa'alu lima yurid. Nah, Allah Taala juga fa'alu, buet ban galak. Yas'alunaka, nah, pian lagèe Allah. Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i iza da'ani falyastajibu li. Ya, kan? Kata, "Ud'uni astajib lakum." Ya. Allah Taala peue nyang ka geupeugah, geuyue lakèe. Ka tuléh geutanyoe asoe neuraka. Allah Taala geubuet gen galak, geuyue lakèe, nyan keuh hikmah geuyue lakèe. Ya. Meutamah bacut teuk, geujeuet. Meunyoe nyan geuyue lakèe dua boh watèe rijang mustajab doa. Lheueh watèe seumayang dan bak sulus nyang akhé. Geujeuet keuneuk timbul model barô jih. Geujeuet syarat kadang timbul beumalém. Bèk meudoa hana geukheun kan geujak lok-lok keu imum. Bèk. Ha? Galak that keu imum. Teupeungaruh sigoe gak su geukheun peue kadang jibaca seumayang. Meunyoe ka geuneuk keu imum, nyan payah tes lé. Teuh nyang baca seumayang kiban uduk, kiban segala-gala. Jeuet geudoa. Bèk bangai maté jak seunoh keu imum. Pakon? Lheueh meudoa, watèe meudoa, meudoa siat. Pakriban? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ka ujong, Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah, wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Amin. Ka nanti, Allahumma inna nas'aluka, ya Allah, kamoe ba lakèe bak Droeneuh. Ridha Droeneuh, wal jannata, syeuruga Droeneuh, wa na'udzubika, kamoe meulindong ngon Droeneuh, bèk keunong azeub neuraka Droeneuh. Amin. Ka lheueh tuléh sama. Cit bri Allah Taala, kiban nyang galak-galak geujeuet geupeubuet. Geujeuet geuyue lakèe. Tatem lakèe, geutem bri. Ha, teuma geutanyoe han tajeuet lakèe. Walau keuneuk meu-eu hana lheueh peucaya, lheueh seumayang hana meu-eu lé meunoe. Ha? Kok bahaya lheueh seumayang hana lheueh tameudoa. Dan lé geutanyoe leubeh pok tilée mata siat teuk. Buat tameudoa. Ka hana lé. Teuma nyoe dia buat nyoe. Ya? Nyang hak keuneuk ipok lé mata. Kiban dalam lakèe nyan? Allahumma ij'al khaira ayyamina yauma nalqaka wa anta radin anna. Ya Allah, uroe kamoe meurumpok ngon Droeneuh, Droeneuh ridha kamoe. Amin. Dan lé kan ka keuneuk asoe neuraka. Ka keuneuk amin sikrek. Di tanyoe amin, teupeu imum baca doa, di tanyoe saleuem amin. Wala taj'al musibatana fi dinina wa dunyana. Bèk musibah sampai keuneuk péh lé mata ureueng geutanyoe ka céng-reng tu. Ka tapreh doa. Ka hana lé. Nyan jawaban nyan. Meunyoe meunan wak doa gadoh jih keuneuk musibah. Nyan keuh jeuet bunoe meukarat geutanyoe dak seumayang nyan, preh doa siat. Geupeujiôh bala, hana musibah donya, hana musibah akhirat. Nyan, "Wala taj'al musibatana fi dinina wa dunyana, wala taj'alid dunya akbara hammina." Bèk neupeujeuet kamoe, ya Allah, donya nyoe ureueng rayeuk angan-angan. Kiban rayeuk angan-angan? Di paleng keuseunang geutanyoe hareuta kalon-kalon, ngieng-ngieng kalon-kalon. Ha? Na sawét 2000 hektar. Padahai bu maté nyang duna geubi tanoh nyan 2 meter hana leubeh. Laén sawét tinggai sawét. Na hareuta tu 17.000 ton tu. Nyang geubi geutanyoe padum? habéh kapan. Jadi, geutanyoe sibuk ngon angan-angan. Hana rencana keubah keudeh. Nya, dia nyan, meunyoe nyan na penting leumah, penting. Kejadian di masa Nabiullah Sulaiman alaihissalam. Nabiullah Sulaiman alaihissalam saboh karena droeneuh nyan ahli segala bahasa cicém. Cicém watée ka meukarat jih jak nadu bak Nabiullah Sulaiman. "Ya Rasulullah, lôn, hai lôn geumike, ya Rasulullah, ilôn lôn toh boh otek lôn, hawa lôn beujeuet keu aneuk lôn, lôn didik, lôn peulara. Watée ka rayeuk aneuk lôn ka jeuet sie, lôn jeuet toh, ka jak cok lé sidroe teungku nyang rumoh nyan." Neujiyue bak kayée nyan. Sigét nyan keumiet, lôn toh boh keumiet. Céh aneuk lôn keuneuk nyan, céh nyan keumiet. Nabiullah Sulaiman, supaya karena droeneuh nyan adil, geukirém lé hantu laôt. Hantu nyan tukang jaga, bék geuék Teungku Agam jih, Teungku Agam nyang neutô rumoh, bék jak cok aneuk cicém nyan. Di teungku nyoe bunoe lheueh geuseumayang geuistighfar sigoe seulaweuet padub, istighfar padub goe, seulaweuet padub goe. Peue takheun doa nyan nyoe, "Wala taj'al musibatana fi dinina wa dunya." Keuneuk ék cok bok kayée nyan. Jih ka hantu ka itrah. Trok malaikat. Dia di lam laôt tadi. Nan jadi musibah Teungku Agam bunoe. Peue wab? Wab istighfar, wab seulaweuet, wab doa. Jeuet dang bri karab nyan. Ya, ijih tanyoe ka teupeugah bak rata ilmu, meunyoe hana teurimong, bék neudong droeneuh. Ya. Peue teurimong gak su kan, kamoe meuwak gak su droeneuh, kamoe ka hana jeuet teurimong doa. Na peureulée neudong teurimong, beujeuet baca doa, beujeuet baca doa. Ya, nyang meunyoe nyan Allah Taala peue geupeugah, "Ud'uni astajib lakum." Doa bak lôn, lôn teurimong. Ka tuléh tanyoe asoe neuraka bak 760 uroe geukirém malaikat, ureuëng nyan keu tuléh. Dak nyan, meunyoe nyan, meunyoe ka teurimong doa, Allah Taala geupeu. Meunan cit, "Allahumma tawwil umurana wa sahhih ajsadana." Lakée bak Allah panjang umu, jeuet geutamah umu ngon segera dan jeuet geukeubah atawa hana segera geubri hikmah. Geutanyoe di udeb 1000 thon, tapi hana faedah udeb nyan. Di geuteungku nyan 16 thon, sithon sagai ngon ibadat. Tapi hana geuboh-boh umu awaknyan, ngon gob peugét 1000 thon, leubeh beurhasil gobnyan nyan panyang umu. Geutanyoe ka taéh lam uroe. Tapi umu teupanyang mantong. Tanyoe hareuta kan talonton-lonton, takeubah bak masjid. Na aneuk tajeueng dan jeuet malém, jitem doa keu tanyoe. Ha? Hareuta jih takeubah bak masjid. Geutanyoe ka taéh lam masjid. Nyan makna jih sigoe seumayang umu geutanyoe mantong. Aneuk inan takeubah teurimong doa, ileumèe tanyoe jeuet keu manfaat itu. Nyan, walaupun umu teuh ka sithon hana panyang, tapi bak makna panyang. Watèe troh taéh lam kubu, watèe keubiet nyawa, putôh segala amal. Jadi, takheun bismillah lam kubu, tamatèe, tabaca Quran, jeuet. Tapi hafalan hana lé. Tapi nyang taroh takeubah mulai lhèe peukara nyoe, takeubah bak masjid, takeudroe teunah tanah, tapeurunoe ureueng. Ya nyan, padum macam nyang han putôh? Teumasok lhèe. Nyan makna panyang umu. Nyan, jadi walaupun geutanyoe maté teusingoh, tapi na tapula, na tapula kayèe. Taniet kayèe nyoe, ya Allah, meunyoe lôn mantong udép, lôn pajoh keudroe, meunyoe hana, keuseudekah. Tapumohon bak ujan pinéh jalan. Ya Allah, nyoe lôn jép lôn, nyoe hadé, jijép lé manusia. Geutanyoe ka maté. Tapi makna jih mantong udép, mantong ilée dum. Meuseujid na takeubah. Cuma geutanyoe meunyoe bak meuseujid, meunyoe tatamong WC 2000, tatamong lam meuseujid, 1000. Leubeh rot nyang WC, oh, panyang-panyang mu. Banyak geutuju panyang bak makna jih. Atau jih Allah Taala tamah langsung. Kiban galak ngon Allah Taala. Pakon geupeumaté? Karena ngon maté nyoe gobnyan peucukup ulama geujok pahala laju-laju. Makna udeb ngon ibadat nyan lagèe keu ibadat. Hanya di meuseujid na keubah. Iktikaf gob, seumayang gob inan. Ma, ureueng na geupeurunoe ureueng, gob teunang 100 droe gobnyan geupeurunoe gob seumayang. Nyan gob seumayang hana keu gobnyan ureueng peurunoe. Nyan, jadi nyan makna. Terima kasih. Tapi ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumiddin. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma stajib du'ana wasyfi mardana warham amwatana. Allahumma ij'al khaira ayyamina yauma nalqaka wa anta radin anna, wa la taj'al musibatana fi dinina wa dunyana, wa la taj'alid dunya akbara hammina, wa la mablagha ilmina, wa la tusallit alaina bi dzunubina man la yakhafuka wa la yarhamuna. Waj'al sa'rana ala man zalamana, fansurna ala man adana. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira, wa li jaddina wa li jaddatina wa li ustadzina wa li qarabatina wa li masyayikhina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana rahmatan innaka antal wahhab. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala sayyidina.